Jadi di amang raja dongan sahuta nami, STM Satahi Marsiurupan. Gabe ma jala horas di bona suhut nami Manullang. Nunga rade be hami amang. Gabe ma raja nami. Porsuk hita ma amang. Gabe ma, gabe. Raja nami, raja dongan sahuta. Tinampul hau lan boru, bontar hutana. Sisada anak do sisada boru na mardongan sahuta. Tung pe marasing-asing margana, ia na masa tutu nuaeng. Na maponggo lulu sian tonga bagasan, lumobi sian tonga-tonga ni STM-ta. Nantoari tepat ma i jam 11 siang marujung ngolu. Pinomparna amang maranak marboru do, sada ma i baoa, sada boru. Marumur ma anggi nami na marujung ngolu on 58 taon. Raja nami, raja dongan sahuta. Direncanahon hami, tingkion on marpangidoan hami na margoar adat parmisi. Nunga adong sepakat di huta dope annon adat na margoar maponggo lulu, i ma pasahathon saput dohot tujung. Tarsongon i ma rutena marsogot jam 10 dibuka pangula ni huria, laos udut ma angka na pasahathon hata apul-apul annon sian tulang Sihite, udut tu Nainggolan, tu Situmorang, songon i nang sian raja dongan sahuta. Ndang dohonon nami mansauri amang raja dongan sahuta. Langsung ihut acara ma annon. Langsung songon i ma nang punguan ni Toga Manullang, baik Perumnas Mandala, baik Pemuha Raja, baik Juara Toba, baik Partogan Kota Medan, sekaligus teracara nama annon, langsung kononta i sahat tu punguan Nainggolan, sahat tu huria, dapot tingki, adong pogu ma ulahononta, ba, ndang adong sihata ni si amang raja dongan sahuta, alai anggo mangurupi, ba, hamu do dongan nami. Asa sahat angka tu hapeahanna sipanganon. Dung sidung i annon, dibaen suhut ma annon tangiang mangan, sai simpul mangan, tangiang simpul mangan ma sian pangula ni huria, disi ma annon bajouon manjalang pribadi tu hasuhuton. Di jam 3 annon pasahaton ma tu huria, songon i ma pangidoan nami di hamu amang raja dongan sahuta, tuturi hamu, ajari hamu hami, boti ma. Gabe ma jala horas di hamu bona suhut nami Manullang. Nunga andar dipatorang damang, jojor songon na marsuan, ris songon na manabu. Tarsingot di parboaboaan na pinaandar ni amang di partingkian on. Nunga boi huantusi hami amang. Aek godang aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Molo dung dos rohamuna, di hamu na mardongan tubu, na marhulaboru, hami pe sian dongan sahuta, manolopi angka hata na uli, hata na denggan do amang. Mulaonta ma tutu acara di jam 10 manogot dibuka huria. Jadi nunga sepakat hita tutu di pardalan ni acara, dimulai ma sian tulang hulahula, lanjut tu tulang rorobot, lanjut ma tu angka punguan-punguan ate amang. Oh. Sepakat be hita disi. Jadi pos ma roha ni amang, hami sian dongan sahuta manolopi angka hata na uli, hata na denggan do amang. Tapandar ma tu angka hulahulanta amang. Songon i ma. Gabe ma. Sian tulang ma. Jadi pasahat hami ma tu tulang nami ma jo parjolo na mamupus na marujung ngolu on. Iya, iya. Raja i tulang Sihite. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita, lumobi ma di hamu amangboru nami na Manullang. Nunga nangkin dipatorang hamuna rencanamuna, i ma di naung dialap Tuhanta laengku si Luhut na burju on. Jala memang molo sian hami tulang, bona tulang, bona ni ari, holan ahu dison, di huta do sude. Jadi anggo menurut ahu memang kalau tinggal ni, jala ahu pe setuju do disi. Ba, nunga dos rohamuna dongan sahutamuna, i do na penting do. Iya. Tulangmuna nga. Satu do beda sih, dua do. Jadi, hupasahat hami ma tu hulahula i Raja Nainggolan. Mauliate, gabe jala horas. Nangkining nga dos tahi hamu dohot raja dongan sahuta. Alai songon on, sette. Ala goar parmisi do. Molo marsogot, sai ma jo na rohangku, holan ulaon tohonan pangula ni huria i. Ala masuk ma, unang apala toltol laengku boru mutu do sangku. Masuk ma sian jabu-jabu. I ma sian rohangku nian na gabe sidohononta dison. Di angka na asing, nung masuk haduan muse, dahahang Sihite pasahathon saputna, ala naung disaputi tulangna. Helangku, tu jumangku ma borungku. Tarsongon i ma na amangboru, molo na boi huantusi, jala di angka na martukar pikiran hita di bagasan partingkian. Mauliate amangboru. Pinasahat ma tu tulang rorobot nami Situmorang. Molo hami gabe horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Jadi di hami kira-kira. Nga, asing ko memang. Rade ma hami mangurupi di angka na mardalan pogu khusus. Ya, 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 ya. Hupasahat hami tu pangulaon huria. Beha ma pangulaon huria. Molo pangidoan nami, dohot do pangulaon huria. Kebetulan molo tu Dolok Sanggul, motor pe godang do. Alai molo so dapot muse motormu, surat pe boi do boanonna. Olo, pos roha ni amang. Rade ma hami si. Di pungu